Hello. My World My Dream ṭang in cibai ka buk leh vek ceu. Hmun hrang hrang a om Zofa, Zo hnahthlak le Chin hnahthlak zong zong te. In zavai in in dam ṭheuh ka beisei a, Pu Thawng a ka ni, kei pawh ka dam ṭha e. Wen hi chanchin thar, chanchin thar hlam kan ti mai ang. Burma ram a buaina chanchin thar hlam ber te puanna lo nei leh lawk ang u. Kan ṭan mai ang. A pakhatna ah chuan in inthlan zawhfel a ni tih thu kha an puang ila. 2025 leh 2026 a chhunga inthlan December ni 28, 2025 leh January ni 25 thla khat chhung kan neih tak Burma rama ram pumhuap inthlan kha tunah chuan in zawhfel a ni a, zawhfel ni lovin tunah chuan in a result te pawh kha hriatfel a ni tawh e. A result te kha hriatfel a ni tawh a, chutah chuan in party 31 a vai in party 50 leh tiin an inchuh a, hetah hian in chumi chhung aṭangin party 31 in a chakna seat an chang ṭheuh a, a tam ber leh a tlem ber tiang te kha an awm a. Tun ṭuma inthlan hi Burma ram, Burma thawnthu kan ti mai ang, independent kan lak zawh hnu aṭanga a lo awm tawh. Inthlanna zawng zawng ang kha ni lo a, tun ṭum hi PR system kha a lo tel tak avang khan kan sawisa ang khanin PR system ah chuanin party pakhat chauhin a vaiin lak fel theih kha ni lo va, party dang dang, party hrang hrang pawhin a tlem zawngin a nehna kha chan ve ṭheuh kha a ni a. Chumi zarah tunah hianin party lian ber USDP party chuanin seat engzat nge an hmuh tih chuan seat 739 an hmu a ni. Seat 1000 chuangah hianin seat 739 an hmu a. A percent zawng chuan percent 72, 72% in chakna an lo chang a ni. A dawt leh kha NUP kan ti a, hmanah Tainta Silung Nyinyuji Party kan tih ṭhin kha. U Ne Win Party, Socialist Party aṭanga a lo inher kan ti mai ang chu kha kha a nia, khami party kha a rei tawh, kum 40 lai an ni tawh. A nia, he, anni hianin seat 68, seat 68 an hmu a, 7% an hmu a ni. Chumi zawh chuanin khu 1988 school naupang buai laia hotu pakhat ni ve ṭhin U Kuku Chia Party, U Kuku Chia Party, People's Party kan tih, Pitu Party kha seat 30 an chang ve a ni. Seat 30 an chang a, chumi zawh ah keimahni party kan ti mai ang, Pi Tunglung, People's Pioneer Party khanin seat 20 an chang ve a. Tin, tlangmi party lak aṭang chuanin Shan Party kan tih ṭhin, Chiaphiu Party, Chiaphiu Party a kan tih, SNDP party khanin seat 39 an chang ve a ni. Chuti lo hi chu Naga tiang te, Pa'u tiang te, Inta tiang te, Chin tiang te, Zomi tiang te pawh an awm a, an chang ve nual mai. Chuti chuanin tunah chuanin theih hriat fel kha a ni ta a ni a. Chu chu inthlanna hnunung ber, latest news a ni a, latest news a ni a. Hei Burma ramah hianin kan hriat tur pawimawh pakhat a awm a. Hemi Burma House ah kan ti mai ang chu, Assembly ah hianin 25% kha inthlan ṭul lovin sipai aṭangin automatic in a rawn kal dawn a ni. Upper leh Lower tin, Taine, Pine, State leh Division tina Assembly ah khanin inthlan a tel miah lo, sipai aṭangin an rawn thlah tur MP seat 25% kha a awm sa ni tih kha kan hriat a ngai. Chuti a nih tak chuan mipui in kan inthlan cu, kan inkhelh cu, kan incuhna hmun cu 75% chauh a mi kha kan incuh a ni ti kha kan hriat a ngai ni chu. 100 aṭangin 25 chu vote thlak ngai lovin sipai aṭangin an rawn tir lut dawn a, assembly-ah. Mipui thlan tlin chu 75% kha a ni a. Chu chu mipui aṭang a rawn kal dawn a ni. Chumi pahnih kawp kha a 100 tihna a nih chu. Tin, kan hriat leh tur pakhat chu hei sipai 25% automatic a rawn kal ho hi tuna USDP party nen hianin an thuhmun a ni, an inkawp dawn, an inkawp sa reng a ni. Chu chu nia kan hriat tur chu. Chuvang chuanin mipuiin khelmuala kan inchuhna kha 75% chauh a nia tih kha kan hriat a pawimawh a, tin a rawn kal tur 25% hi USDP party tuna a chak ber te nen hianin thuhmun an nia, an inkawp dawn. Chu bakah a hnuaia tuna NUP kan tih, National Union Party kan tih, Tainta Silung Nginyeji Party aṭanga rawn kal ho pawh hi sipai bang ho an ni vek tho a. Chuvang chuanin anni pawh an kawp ang. Tichuanin party chak tak, sorkar chak takah an lo chang ang. A hnuaia mi a dang, party dang hi chu an in alliance ang a, tin opposition-ah an din ngei chu a rinawm a, an tam lem lo a, mahse an ṭhahnem ve ang. Thil tih tur eng emaw te te ah khanin thusawi theihna chu an nei ve ang a, a ṭhahnem ve dawn tho tho. Chu chu tun ṭuma awm dan tur chu a nia. Chuvang chuanin tunah chuanin a vaiin 1000 chuang aṭang khanin 72% chu USDP in a chak ta a. Khuta automatic a rawn kal tur 25% nen an inkawp dawn a, NUP nen pawh an inkawp dawn a, sorkar chu khati khanin an rawn siam chho dawn a, a dang zawng zawng kha chun opposition-ah an ding ang. Le hei hi House-a engtiang nge an ṭhut dawn tih chuanin Pu Awngte sawi danah chuan March thla chawlhni thumna kan ti mai ang. March thla lai hawl aṭang khanin House hi an ṭhu ṭan dawn a ni tih kha an sawi thuak ila. Tin, nimin lamah khanin kan sawisa pakhat a awm a, chu chu Pyidaungsu Ataipingkhan Council, Union Consultative Council kha an ding dawn a, kha kha ding turin thu khan chhuah tel tawh a. Mahse, a din dan tur kha President an inthlan tlin hnuah President in a dintir dawn a ni. A kalphung kha maw, a procedure kha khatia kal tur a ni. Hetia din mai kha a ni lovin, President kha a rawn thlang phawt ang a, chumi President a order in hei Union Consultative Council hi an rawn ding ang. Chu chu nia, tunah hianin tu nge President ni ang tih hi khawvel pawhin a ngaihven ber chu ni ta a. A tu ber chu nge President ni ang? Pu Awngte nge lo a dang tih kha nia. Chu chu President nomination kha khawi aṭang a rawn kal dawn nge tih chuan mipui aṭangin, mipui ni lovin Pyithu Hluttaw kan tia, upper ni lo, lower aṭangin, lower parliament aṭangin nomination pakhat an rawn tir chhuak ang a. Tin, upper kan tih ṭhin Amyotha Hluttaw, US ah chuan senator kan tih kha maw, Senate a ni, Senate an tia. Keini ah chuan Amyotha Hluttaw kan ti ta a. Khata ṭang khanin pakhat an rawn nomination ang a. Tin, sipai aṭangin automatic in pakhat an rawn nominate bawk ang a. Chumi pathum zing aṭangin pakhat kha thlan tlin tur a nia. Pakhat kha President ah an thlang ang a. Pakhat kha Vice President 1 ah an thlang ang a. Pakhat kha Vice President 2 ah an thlang ang. An pathumin an tling vek ang. Amaherawhchu President leh Vice leh Vice 1 leh Vice 2 tiin an rawn awm ang. Chu chu a kalphung awm dan tur a nia. A tute ber chu nge hetah an na mawni dang tih kha chu a hriat chak awm kher mai a. Mi ṭhenkhat chuanin Pu Awngte in a vaiin a la hui vek ang tih te an ti a. A chuti em em chuan a tih hi kei chuan ka ring vak lo a. Thil awm ang deuhin thil chu a ti ang tih chu ka hriat, ka rin dan a ni. Tin, pakhatah tuna Union Consultative Council kan tih kha mi ṭhenin an lo sawisel ta chiam a. Hei hi kan hriat lo vang a ni. A taktak chu hei council hi NLD hun laia Daw Aung San Suu Kyi, Pi Aung San Suu Kyi te lo siam ang. Khatih lai kha chuanin Union Consultative Council ni lovin State Council-a an ti ta a, Naingandaw a taiping khan an ti a maw? Kha kha Pi Aung San Suu Kyi kha a ni. Burma Constitution-ah hianin Pi Aung San Suu Kyi kha President-ah a tlin theih lo avangin a chhan chu a pasal kha ramdang mi a nia, chuvangin hemi Constitution angin President kha a din theih lo a. Chuvangin President kha din a duh bawk si a. Chuvang chuanin hemi Constitution aṭanga a pawp, khawilai nge a pawp a awm tih kha an en a. Chumi an en aṭangin dan thiamten an rawn hmu chhuak a. Chuta ṭangin hei Naingandaw a taiping khan council ang deuhin State Council-a Naingandaw a taiping khan pukku an ti ta a. Chu chu an lo dah a. Khutah House-in a lo nem ngei avang khanin chu chu a lo nghet ta a. Chutah chuanin Pi Aung San Suu Kyi kha a ṭhu a. A hnuaia President te kha a duh duhin a merh kawi ṭhin a ni. Kha kha a tirah chuan buaithlak deuh a nia. Mahse, NLD kha an tam tak avang khanin vote an thlak ah khanin tuman an hneh thei si lo. Chuta ṭanga rawn kal tawh kha nia tuna an tih ve, tuna ho pawhin an lo tih ve Union Consultative Council kha a taktak chu Pi Aung San Suu Kyi te hun laia an lo siam tawh ang kha an lo siam ve leh a ni tih kha kan hriat chian a ngai. He thu hi a pawimawh em mai a. Mipuiin kan hriat theihna tur chuan NLD hun laia Naingandaw a taiping khan pukku kan tih leh tuna Union Consultative Council kan tih, Pi Thawng Su a taiping khan kawngsi kan tih hi a hmel a inang nain a tih dan kha a dang tlat a ni. Hmana mi kha, NLD hun laia mi kha a hnathawh chu President chungah a ṭhu a. Pi Aung San Suu Kyi khan President a nih theih lo kha a hriat avangin hei hi an rawn siam ta a. Chutah chuan engtinge a ṭawng tih chuan President chungah ka ṭhu ang a ti a ni. Chu chu mitinin kan hriat, khawvel pawhin an hriat a ni. President ka ni thei lo, mahse President aia thunei zawkah ka ding ang. Chu hmunah chuan ka ṭhu ang, a lo ti ta a. Chumi a ṭawng lai khanin mipuiin kan hrethiam lo. Chu chu engtinge a tih dawn tiin kan buai nasa a. Mahse, tuna kan sawi tak Naingandaw a taiping khan pukku kha dan angin an lo siam chho ta a. Khatah khanin mipuiin, aw, heti ni maw a lo siam ti khan kan lo hre chauh a ni. Khati khanin a hnuaiah President pahnih kha an lo thawk hman a. A hmasa kha Pu Ṭhin Caw a nia. Pu Ṭhin Caw kha kum 2 lek a thawh tirah ama thuin Facebook-ah cemai a yah a hriselna a ṭhat lo vangin President ṭangin a chawl a ni, a lo ti ringawt mai ni. Awlsam takin Pi Aung San Suu Kyi khan Pu Ṭhin Caw President thawk lai kha a lo paih thla daih mai ni. Tun thleng hian an lungawi lo, an nupa in, Pu Ṭhin Caw te nupa in. Pu Ṭhin Caw nupui kha hmana sipai lal ve pakhat a nia, U Lwin an tia, NLD dintu zinga mi, CEC zinga mi an rinchhan em em a nia. Chu mi nu, chu mi pa fanu a nia tuna President Ṭhin Caw nupui kha. Daw Su Su Lwin an tia maw? An lungawi hleinem. Pi Suu Kyi a tang a, house arrest ah a tang a, cumi lai zong zong, harsatna lai zong zong ah NLD kha bo mang lo turin heng U Lwin te ho hianin ṭan an lo khawh a, chutia lo ding chauh kha ni. Mahse, a hun tak a run thlen ah khanin khang kha a ngaihtuah tawh lo a, a duh duh kha khati khanin a thlak zung zung mai a. President thawk mek Pu Htin Kyaw kha engmah tihsual nei miah loin a dam lo a ni tih thu in a paih thla ringawt. Tun thleng a la dam lutuk. Tunah a la dam lutuk Pu Htin Kyaw. Cucu ni, a duh zawng ama a ṭong ang kan ti mai, a duh zawng zawng a lo thawk thei tur U Win Myint kha a lo thlang chhuak leh a. Khati khanin a term chhungah khanin president kha pahnih a lo dah hman a ni. Cucu thil kan hmuh, kan hriat theih nan ka sawi a nia. Khata ṭangin hemi constitution a tel miah loin dan pakhat a siam theih a ni maw ti kha khata ṭangin an lo hre ta. Cu an hriat cu tuna sipai ho pawh hianin tih ve an tum cu a ni mai. A dang a um lo. Tih ve an tum a. Amaherawhchu a tih dan turah chuanin tuna mi hi cu president hnuaiah a um ang. President kha thurawn a pe ang a, advice a pe ang a. Hei, ralmuanna lamah te, security ah te, a ramdang nen inpawhkaihna ah te, tin sipuai a dangdang kan ti mai, a ṭul ang ang khanin he consultative council hian president office ah khanin thurawn kha a pe ṭhin ang. Thurawn chauh a ni a pek tur, order kha a pe thei lo. Kha kha dan kalhmang cu ni. Amaherawhchu, cuti kan ti chuan mipui in kan duh awm lo khawp mai a. Kha kha cu an dawt vek mai, an tih tum tak cu kha kha ni hleinem, an tih tum cu hemi council in president cungah ṭhut an tum ve tho alawm ti cu kan ti ngei ang. Cucu tuna mipui rilru ah a um sa cu a ni. Amaherawhchu, dan kal dan ah kha chuanin president cunga ṭhu tur kha ni lo a, president hnuaiah a um ang a, president a ṭul dan a zirin president pawh in thurawn a ṭul hunah heng ho hi a va rawn ang a, cuti chuan thurawn kha a run pe ṭhin dawn a ni. Ti khan a thu kal dan ah chuanin lehkha an chhuahna chuan cuti chuanin a lo chhuah a ni. Amaherawhchu, engtinge hna an thawh dawn ti cu a takram a thlen hunah kan hre leh ang. Tin pakhat leh, hei inthlan lam, inthlan thu hi cu kan zo titi ah ti mai ila, tunah chuanin a result kha chhuak tawh a, engkim kha tih fel a ni tawh a, nakinah House an ṭhu, kal khawm ang a, chutah an rawn ṭhu ang a, President le Vice President ti te, Cabinet te kha an rawn thlang chhuak ang a, chuti chauh kha a la tang tawh. Inthlan boruak cu a zo a ni mai. A nih tak chuan tunah hianin vawiina thil lo thleng pakhat kha rawn en leh ila. Cucu vawiinah hianin vawiin chawhma zing dar 7, dar 8 velah khan hei Rangoon le a ral le a um Dala inpawhtawnna Dala leilawn kha vawiinah an hawng a ni. Pu Awng tein a hawnsak a, tunah hianin motor le mihring ke pawhin a kal theih. Dala tada kha, Dala leilawn kha vawiinah fel takin an hawng thei ta a ni ti kha han sawi leh ila, hei mi Dala tada hi sawi hlawhawm tak pakhat a ni ve a, hitia Dala leilawn mai mai kha a ni lo va, a hnungah khanin thu eng emaw tete kha a lo awm avangin tlemin han sawi lang deuh ila ka ti a. Cucu eng nge tih chuan hei hi hemi leilawn, helai hmunah hianin leilawn dawh tur hianin mana 2010 le 2015 inkara U Thein Sein, President Pu Thein Sein hun laia Chin State aṭangin CPP party kan tih, Sial party aṭangin MP lo thawk ve, Amyotha Hluttaw a lo thawk ve, Pu Con Khenga in khatih lai khanin House ah lehkha a rawn thehlut a ni. Helai hmunah hianin leilawn tawh a ngai a ni. Mihring ten lawng chauhin an kal a, a hlauhawm lutuk. Kum tin hianin lawng accident kha a awm bawk a, a hlauhawm lutuk a. Chuvang chuanin helaiah hianin Rangoon leh Dala inkarah hianin a hmun chiah chu a inang lo mai thei. Mahse, leilawn pakhat chu dawh ngei ngei a ngai a ni tih kha Pu Con Kheng hi Hluttaw ah khanin a su a lo tintuin ta a ni. Chu chu an rawn dah ṭha a, khami kum 5 chhung khanin an rawn ti thei lo a, mahse khami a su an tintuin tak a lehkha kha an paih lo a, an dah reng a ni. Khati khan an lo bawhzui, an lo bawhzui ta a. 25 aṭangin 20 kar kha, 50 aṭangin 20 kar kha NLD a nia. NLD hunah khanin ti hlawhtling turin bul an ṭan ta a ni. 2019 kum May thla khanin bul an rawn ṭan a, a thawktu tur chu Korean leh Myanmar Friendship Bridge an ti a, Korea Myanmar Chitchiji Tada an ti a ni. Korea ram aṭangin ṭanpuina sum a ṭhen leh hemi Burma sorkar aṭangin sum a ṭhen an lo chhuah khawm a. A vaiin engzat nge an hman tih chuanin US dollar in maktaduai 188 an hmang a ni. Hei tada, hei tuna leilawn vawiina an hawn tak kha maw? Hemi leilawn dawhna turin sum an hman kha US dollar in maktaduai 188 an hmang a ni. Tin, kum 9, ni lo ve, 2019 ti ila tunah chuanin kum 7 a ni. Kum 7 chhung an lo thawk a ni. A rei ve khawp mai. A chhan chu 2019 an ṭan a. An ṭan rei vak lo va, Covid hri, natna hri kha lo thleng a, Covid avangin an lo chawl. Tin, Covid kha a lo reh a, hna kan han thawk leh dawn e an tih khanin ram buai kha a lo sosang ta zel a. Chutah chuanin thil hi duh angin an che thei lo a ni. Tin, lehlamah Korean ho hi hemi chungchangah hianin tlemin sawisel tur an nei a. Eng nge tih chuanin NLD sorkar nen thuthlung an rawn ziak kha tunah sipai sorkar nen thawh tur a lo nih takah khanin an duh tawh lo va, an ngol a, an haw ta a ni. An lungawi lo kan ti mai. Sipai in awmna lo lak kha an lungawi lo va, sipai sorkar nen hna an thawk paih lo a, chuti chuanin an lo chawl. Covid a awm bawk a, ram a buai bawk a, chu chauh pawh ni lovin ram sorkar kha an duh zawng a nih lo vang khan Korean ho kha thawk khat an lo haw ta a ni, an ramah thawk lovin. Chuti chuan a awm reng a, Covid avangin a thir leh a bungraw hman tur thil tam tak kha ram dang atangin a rawn lut thei lo va. Tin, Korean ho an lungawi lo va, an haw nen hun rei tak kha a lo chawl a ni. Amaherawhchu tuna Pu Awngte ho hian thawk leh turin an lo bei leh, an lo bei thar leh a, Korean ho pawh chu eng pawh ni se tiin an rawn kal leh chu a niang chu. Tunah a hming an rawn lantir hi a tak tak chu Korean kha tel tawh lo tura sawi lawk te pawh kha a awm a nia. Heng Korean ho hi tel tawh lo turin tiang sawi lawk te kha a awm a ni. A chhan chu Korean ho hi an rilru hi a dang ve riau a, keini ang an ni lo a. A rawn kai chho sorkar nen khanin eng sorkar pawh ni se kan thawk ho ang tih rilru kha an pu lo anni chuan. An duh zawng sorkar nen chauh, anmahni biak pawh theih sorkar nen chauh khanin hnathawh hi an duh a ni. Chuvang chuan NLD hun laia thil lo chhuak a nia. Chu chu hetah a dang daih a rawn din takah khanin an thawk paih tawh lo, an hawsan. Chu chu ni mai. Mahse, tunah engkim a budget a daih lo te pawh Pu Awngte te hoin an belh a, engkim kha mawihnai takin soisel tur tam tak mahse khang kha hliah khuh, khuh delhin soisel aw, inti soisel om tur, om lo turin a ṭha zawngin an lo mawi mam a, an lo khuh mawi ta a, an lo hong thei ta ni. A taktak chu Burma ah pawh hianin tunah hianin hetiang hna lian tham, khawvel level a hna lian tham thawk thei tur chin engineer hi an awm ve tawh tunah. Chu chu ni. Hemi soi rual hianin khutah soi tur pakhat a awm a, kan hnung kum an lo hon Tanlin Tada kha. Rangoon leh Tanlin inkalpawhna Tanlin Tada pawh kha chutiang tho a ni. Japan ho in an thawk a. Japan ho leh Korean ho rilru hi a inang. An duhzawng lo sorkar a rawn din khanin an hawsan ta miah mai ni. Kha leilawn pawh kha. Chutah chuanin Pu Awngte ho hi an mangang em em a, engtinge kan ti ang an ti ang. Sum lah an nei si lo. Khawvelin sumdawnna lah chu an kharsak vek bawk si. Engkim an sanction bawk si. Ram chhung lah chu buai patawpin kan buai bawk si. Chumi karah Japan ho kha an rawn haw daih mai. A budget pawh kha daih tawh lo. Mahse, hna an lo thawk kual thawk kual a, Pu Awngte ho khan a khawi lai aṭang sum chu lo dap thei chu ni ang maw chu hriat lo. Billion 40, Burma paisa in billion 40 kha an lo belh a, hna chu an lo sunzawm ta a, an lo hong thei ta ni. Kha pawh kha a nalh lutuk a nia khami leilawn pawh kha. Tuna ai mahin a nalh zawk an ti deuh khi a nia maw. Chu chu hna lian tham tak hi Pu Awngte ah hin a hun chhungin a thawk a ni ti hi a hriat theih. Chu chu vawiin ah hin an hong a. Chu chu hei hi Dalat leh hemi inkar chauh ni lovin, Rangoon inkar chauh ni lovin, khu lam Irrawaddy Delta kan tih chuanin khawi khua te nge a pawh thei ang tih chuan khami leilawn a awm vangin Dalat aṭang Twanti, Kawhmu, Kuanchiangkung, Didaye, Phiapung, Bukali leh khami tuifinriat vaukam a khua tuna a pan phin, tuna khi Chawngta kan tih te kha maw, Nguisawng tiang te kha a kalpawh thei vek dawn a ni, hemi aṭang hin. Chuvang chuanin hemi leilawn hi a pawimawh lutuk a. Hemi lam zawng zawng, Rangoon a ral lehlam zawng zawng nena inkalpawhna ṭha tak a dang leilawn kha a awm lo ni. Hei hi a number one a ni. Nakinah chuan a dangte pawh chu an lo dawh leh mahna. Tun hian a number one a ni. Chu lo chu khatah lawng nen kal phei a ngai a, hemi lui dung, hemi lui hi lawng nen kal tan a ngai a, chumi zawh ah khu lamah khanin motor a awm a, chumi motor nen khanin kal la kha nen. Tun chu heta ṭangin direct in Rangoon aṭangin a kalpawh thei tawh dawn a. Khutah hna tam tak a thawh thei dawn a ni ti kha a thupui dawn lutuk a, hemi leilawn hi. Chu chu keini tlangmite tan eng nge a ṭhatna awm ang? Eng nge keini nen chuanin hengte chu keini nen hianin a inpawhna awm em i? Kan tan a ṭhatna, a ṭhat lohna te awm em i kan ti mai thei a. Chutiang a ni lo. Tunah hianin Chin mite hi tlangmi hi Rangoon ah hianin kan tam tawh lutuk a. Khutah Rangoon pawh ni lovin, Rangoon chauh pawh ni lovin, tuna ka sawi ral lehlamah khutah Pating kan tih te maw? Tina Chawngta, tuna tuifinriat kamah te hotel te an hong tawh. Chin ho hi, mi hausa ho hian, Chin mi hausa ho hian Patingah te khianin ngadil, ngakhawina tam tak te pawh an siam tawh. Hemi Irrawaddy Delta ah hianin keimahni Zo hnahthlak, Chin hnahthlak te hian investment hi tam tak an lo thawk tawh a ni. Tunah an la thawk nasa. Leiram te pawh an lei, ngadil te pawh an siam, kaikuang te pawh an khawi. Tam tak sipuai sumdawnna an thawk tawh. A ṭhen chu khutah mi hausa ten Chawngta Kanchia, Chawngta Beach ah riahbuk te an siam tawh. Hotel, hostel te pawh an nei tawh. Khatiang kha ni avang khanin keini nen hei te chu keini tan engmah a ni hleinem tih theih a ni lo. kan tana a poimaw ve tho a ni ti kha hemi Dala leilawn chungchangah hianin tlemin sawi tel ka duh a. A nih, nichina ka sawi ang khanin Pu Chawnkhenga in kum 10 chuang daih tawh khanin Hluttaw House-ah thu a lo thehlut. Heta leilawn kan tih a ngai, kan dawh a ngai a ni tih thu kha sorkarin an lo bawhzui ta chho char char a, tunah hianin a takin kan hmu ta a ni. Pu Chawnkhenga pawh chu tunah a la dam, Rangoon-ah a awm. Tun hi keimahni chibik, keimahni Ngawn ho kan ti mai ang chu, magazine kan siam a, Jubilee magazine kan siam a, kan chhuah dawn a, tun hi kan print mek a ni. Chutah pawh chuanin Pu Chawnkheng interview kan ti ang chu, Pu Chawnkhenga biography ah khanin kan ziah tir a, khangte pawh kha kimchang takin a rawn ziak a ni. Kei pawh chuta ṭang ka rawn hre chauh a ni. Chumi a lehkha ziah kha computer ah kan chhu a, chumi kan chhut ah khanin ka la hmu chauh a ni. Aw, hei Dala hi, hei Dala leilawn pawh hi Pu Chawnkhenga lo tih daih tawh a ni maw tih kha tuna ka la hre chauh a. Chu chu tuna a rawn chhuak tur keimahni magazine ah pawh chuan a rawn tel ang. A thil he chauh pawh ni lo, tam tak a hun laiin ṭham khat, kum 5 hun a neih chhungin sorkar ah khanin thil ṭha tam tak a lo thehlut, lehkha a lo thehlut kha a awm a, a ṭhen chu an lo bawhzui a, a ṭhen chu an lo bawhzui hman hrih lo va, chutiang te kha tam tak a awm a ni. Chumi zingah khan hei Dala leilawn pawh hi a tel a ni tih kha sawi belh ka duh a. A mawi lutuk a, hei leilawn hi a mawi em a. A rih lamah khanin, motor rih lamah hianin ṭan 15,000 a rit a phur thei kha a tlan thei dawn a. A hnuaiah khanin lawng lian kha kal thei turin siam a nia. Tin, amah hi thirhrui nen pawlhin a hnuaiah tui chhungah khanin ban phun, a chungah pawh thirhrui vuah a nia. Hetia han en hianin a mawi lutuk a. Tunah chuanin Rangoon a nih loh leh Myanmar ram, Burma rama landmark chhinchhiahna pakhat thil mawi a tling ngei ang tiin an lo sawi nghe nghe a ni, hemi Dala hi. Tin, tukin pawh kha kei kha khutah, khawpawnah, Rangoon khawpawnah huan te takte ka lo nei ve a. Chumi huan ka kal lai khanin hemi Dala kawng kha ka lo zui a. Lengka bus kha ka chuang a. Chumi ka bus chuan kha hemi Dala leilawn aṭang rawn phei khami Pi Lan kan tih, Pi Road ah khan a rawn kal phei a. Ka kal lai tak kha Pu Awngtea te an hawng a, an hawng zo a, an haw leh airport a kal tur kha ni. Kha kha kalkawngah an rawn tlan phei a. Chu chu ka hmu nghe nghe a. Keimahni chuan heti motor dangte pawh kha kan ding vek mai a. Kawng sirah kan ding vek a. An kal zawh loh chu, an kal zawh thleng maw? Khati khan kan ding a, kan nghak a. Motor a tam a ni. Motor tam tak hianin an tlan phei a, khutah security nen. Pu Awngtea hi rin aiin a lal nasa a ni tih hi tukinah ka mitin ka hmu a ni. A sawisel duhtu chuan kan sawisel ta chiam a, engmah a ni lo kan ti tak nain mipui chungah hianin amah thlawptu leh amah hmaizahtu hi an lo tam ve nasa a ni tih hi ka hmu chhuak nghe nghe a ni. An rawn tlan phei kha sipai security khauh tak tak te nen an rawn tlan phei a, police nen. Tin, motor kha, motor dum kha tam tak a nia. A khawi motor bikah nge a chuan tih pawh chu kan hre chuang lo va. Khati khanin kan rawn ding thup ta mai a mipui chu. Kha kha nia thil um dan chu. Chu chu ka lo hmu nghe nghe a. E khai. Ram pakhat a lal nih chu a nuam ve dawn hle mai a nih hi maw ka lo ti nghe nghe a. Chu chu kei pawh tukinah ka lo hmu ve a ni. Hemi an hawn zawh chiah an rawn haw phei, airport a rawn tlan phei kha. Keini pawh an kawng sir ṭang kan lo hmu ve a ni. An motor chauh chu kan hmu mawle, a chhunga mi chu kan hmu lo ve. Kha kha thil awm dan a nia. A hma talin leilawn a hawn lai khanin hei dotu ho khanin sawtei lung khan an rawn kap a. Tun ṭum pawh kha kap leh turah an ring a, an rawn kap leh ta lo a ni. Tun hi Rangoon hi a lo dai sawt khawp mai a, ral a muang tawh sawt khawp mai. A hma kan hnung kum a Tanlin leilawn a hawn lai khan ama awmna aṭanga hla vak lo ah Sawtai dung kha an rawn kap, an rawn kap man lo ve. Kap tura an lo intiam, an lo siam kha sipai ho in an lo man, an lo man fuh zawk, an lo kap man lo. Khatiang khan tun ṭum pawh hi engtikah nge hei hi a hawn leh ang ti kha an lo chang a nia. Mahse rin aiin engmah hi a awm lo a, ral hi a muang sawt tawh khawp mai ti chu a lo lang ta a ni. Pu Awngte hi tuman an khawih ngam tawh lo a ni ber mai a ni. Chu chu nia, thu pakhat leh a news update ang reng tho bawk, Pu Awngte a thu tho a nia. Amah hi ram hruaitu leh lu ber a nih vang khanin a thu hi sawi lo a theih lo a, kan duh lo pawh, kan duh pawh ni se sawi reng kha ngai ve bawk a. Chu chu nia, nimin mi leh ah khanin, nimin ah zawk mawle, nimin ah zawk khanin khu hmingthang tak, lar tak lo ni ngai, Yangon University an lo tih ṭhin, Rangoon University aṭangin Pu Awngte a kha Public Management subject aṭangin honorary doctorate degree kha an lo hlan a ni. Khami Rangoon University aṭangin maw? A subject chu Public Management a nia. An hlan degree kha chu doctorate, doctor kan ti mai ang chu a ni. Chu chu nimin ah khanin a lo dawng a, thu te pawh a lo sawi a, khutah Rangoon University ah chuanin. Hei Rangoon University hi khutah sap ho a helai an awm lai a lo hawn ṭan tawh sikul hmingthang tak a nia. Hmanah chuanin hei Southeast Asia mi hausa ho a fa zawng zawng kha hemi Rangoon University ah hianin lehkha an rawn zir ṭhin a. Chuti khawpa hming nei a nia zirna lamah. Tin, hemi Rangoon University aṭang pawhin nimina Pu Awngte an pek ang khanin ram hrang hranga President tih te, Prime Minister tih te kha chawimawina kha an lo pe ṭhin a ni. Vietnam ah Ho Chi Minh tiang te, tin Yugoslavia hotu tiang te, tin biakna lam anmahni sakhuana lamah pawh an pek zawh, chutianga doctorate chawimawina lehkha an pek an hlan tawh hi mihring 70 chuang an awm tawh a ni. Chu chu nia, chumi zingah chuanin Pu Awngte pawh chu a lo tel ve nghe nghe a. Mihring tam tak chuanin kan lo sawisel ta chiam a. An lo ti ve mai mai a ni, amah kha an lo tlawn a, an lo ti ve a ni, kan ti. A dik te pawh chu dik mai thei, mahse a za za a dik lo. Ngange tih chuan tuna an pek, doctorate an pek a subject ah hi public management a nia. Pitu siman khan khuaimu kan ti mai ang chu. Chu chu nia, an pekna chhan kha khat aṭanga professor khanin a lo sawi a, an pekna a chhan. Hemi te, he te, he te, hetiang te vangin amah kha hemi chawimawina hi kan pek a ni tih kha a rawn sawina ah khanin kan ram buaina thil kha a lo sawi tel nghe nghe a. Ram a buai a, harsatna tam tak kan tawk a. Chumi aṭangin ram kha kehchhe lovin tuna kan hmuh ang hianin ṭha deuhin a lo humhim thei a, a lo khawnbawl thei a, a lo kaihruai thei a ni. Chuvang chuan kan pe a ni, ti kha ni a thupui ber a maw. Chumi vangin hemi doctorate chawimawina degree hi kan hlan a ni, ti kha nia. Kan han ngaihtuah chiang a, a tir kha chuanin, khai a, ti chu a ṭul lem emi, a tling tawk emi tiang te khanin keimah pawh khan a tir kha chuan ka ngaihtuah ve lawk a ni. Amaherawhchu ka han ngaihtuah chiang leh a, hemi kum 5 chhunga Pu Awngtea thil a tawn, Burma ram kehchhe vek thei, the failed state, ram chhe vek thei dinhmun aṭangin zawi zawiin a rawn tung ding chho a, tunah inthlanna te pawh chu a zawhpui leh nghal. Nakinah sorkar tharah awmna a hlan dawn. transition, democracy transition ah a kalpui leh dawn. A democracy kha 100 ah 100 a full em, full lo em tih chu sawi rih lo ila, sipai awmna aṭangin civil awmna a hmingte talin transition kha a rawn siam leh thei dawn a ni. Indona kha lo ngaihtuah leh ula, 2021 ah khami hma thil thleng zawng zawng NLD in eng nge a thawh, engtin nge an buai ṭan? Sorkarin sipai in an dil a, engtin nge an tihsak duh lo? Thil tam tak sawi tur a awm. Kha kha nakinah lehkhabu in a chhuak leh dawn. Hetah chu kan sawi seng lo vang. 2021 ah awpna kha a lo la ta. February ah ni 1 ah a han la a. Tichuan amah pawhin hetiang dokirna kan ti mai ang chu, silai nena indoletna kha awm turin amah pawhin a ring pha lo a ni. Mipuite rilru kha. Ama rindanah chuanin lungawi lohna kha kawng chungah an chhuak anga a reh leh mai ang tiin a ring a ni. Mahse, kha kha a rin ang ni ta loin mipui lamin, ṭhalai hoin ramhnuaiah EAO te hnenah an kal a, silai kah dan an training ta a ni. Khatah pawh khan engvak an ti lo vang, heng ho hi ṭhalai an ni a, thu te pawh chu tunlai ṭhalai te chu an fing em a, thu ṭha a chhia chu an hre thei ang a, chuvang chuanin engvak hi buaina hi an siam lo vang tiin a la ring pha hrih chuang lo, chutah pawh chuan. Mahse, a rin ang lo khanin a kum tawp lamah khanin silai nen khanin sipai kha an rawn kap ṭan ta a ni. Mipui in an lo do ṭan kan ti mai ang chu. Khata ṭang khanin buai char char. A chhungah ama sipai midang chu sawi lo, civil sorkar hnathawk dang chu sawi lo. Ama mihring ngei, a sipai ngei chhung aṭangin CDM an tlan nasa, a sangtel an kim hial a ni. A sangtelin an tlan a ni. Sipai maw? CDM in an tlan bo a, amah kha an do let ta a ni. Tin, police tam tak chutiang bawkin an tlan a. Tin, damdawi in lam an hnathawk doctor leh nurse ho zawng zawng an tlan ni mai, hiang ho hi chu 90% an tlan a ni. Tunah chuanin an lo lut leh tawh a. A tir kha chuanin heng doctor leh nurse ho hi an tlan vek, an CDM vek. A ruh ber pawl an ni, an ni hi. Tun ṭum buaina ah hianin Burma ramah kan doctor leh kan damdawi in lam hnathawk ho hi chu tun ṭum buai ah hianin a ruh ber a ni. An tlan vek a, tin sikul lamah te, bank lamah te, chi hrang hrang, hmun hrang hrang aṭang khanin sorkar hnathawk ho khanin an lo CDM a. Damdawi in ah chuanin enkawltu a awm tawh lo. Khatih lai khanin engtinge thil a tih? Ama sipai hnuaia hemi damdawi lam zir ho, an doctor ho kha civil hospital ah khanin uniform ha loin a lo thlah ta chiam a ni. Khang ho khanin mina, midam lo khan rawn enkawl ta. Tin, hemi damdawi in hnathawk ho, siavuan ho hi an sual zia hi chu ram dang aṭanga mite ṭanpuina, COVID virus tihdamna damdawi 500,000 a dawng kan ti mai ang chu, a um 500,000 an lo tichhe keh vek a ni. An lo tichhe keh vek, chumi hnuah damdawi in ah oxygen khawl kan ti mai ang, oxygen lak chhuah theihna khawl an tichhe vek bawk. Tin, X-ray na khawl ṭha taktak an lo tichhe vek. Chumi an tihchhiat zawh ah khanin an lo tlan chhuak ta a ni. Doctor ho chuanin an CDM ta. Damdawi in ah hianin mina hi an khat mup a, Cuti cung chuan hei siavuan le nurse ho hin an mina pawh ngaihsak tawh loin an lo tlan chhuak vek a ni. Khatih lai kan boruak kha chu tun angah hianin kan la sawi thei chauh a ni. A rapthlak lutuk. A makin a mak lutuk. Mihring rilru hi kan pu lo a ni. Damdawi inah emergency damlo tam tak an awm. Covid lai a nia. Covid damdawi chiu tur keimahni pawn kan nei lo, midang ram dang atanga tanpuina an rawn pek. Vur fridge sunga an lo dah, la chiu hrih lo. An ti chhe vek, an paih vek. Doctor ho hian oxygen khawl an vaw keh vek. Chumi hnuah CDM an chhuak vek. CDM lo kha thah an tum a ni. Tam tak ka naute pawh an tel alawm khutah damdawi in hnathawk. Ka naute an tam lutuk damdawi in an hnathawk. Ka chhungte pawh an tam lutuk. Min hrilh alawm, kan hre vek. A mak a ni. Chu chauh ni lo, bank ah, bank hnathawk ho hin pawisa kha an ru vek mai a, bank ah hianin pawisa hi cheng khat mah a awm tawh lo. Bank ah khati khanin sipai in awmna kha lo la a, bank ah an rawn kal khanin bank chhunga thingrem te kha a ruak vek, engmah a awm tawh lo. An thiar fai vek. Kha kha CDM ho tanpuina turin an lo dah sa a ni. Khatiang khanin a hma daih tawh khan NLD khanin agenda hi a lo nei sa a ni tih kha a chiang a ni. Khatah khanin pawisa a awm lo. Amaherawhchu vanneihthlak hlauhin a pawisa hitia chhutna khawl kha, a pawisa chhutna khawl kha sipai in an lo hum hman ta hlauh a ni. A khawlpui kha a hma pawhin sipai enkawlna hnuaia awm a nih vang khanin kha kha an lo tichhe hman lo va, a khawl a kha an lo hum hman ta hlauh a ni. Chuta ṭang chuanin keimah hi hnathawk ka nia khutah khami lai khanin hei Chin State ah hnathawk ka nia. Pawisa hi a awm tawh lo bank ah. A awm tawh lo va, chutianga kan awm kha thla thum li a tling a ni. Pawisa hi kan hlawhman hi kan chhuah thei lo. Mahse, nakinah khan kan lo chhuah thei a, khata kan lo chhuah hmasak ber pawisa kha a taktak kan tih chuanin a lehkha kha a sit lo a ni. Emergency a sorkar in a lo chhut lawk kha ni. Heti kan en hianin a thar a, a mawi chu mawi lutuk. Mahse, a lehkha hetia han en hianin a hma lehkha kha a ang lo. Amaherawhchu sorkar in a pawm tlat avang khanin kha kha bank aṭangin min rawn chhuah a. Keini pawhin bank ah kan hmang leh tho a, a hman theih. Kha kha pawisa chungchanga rambuai tira thil kan tawn a ni. Keimah hi a tawngtu ka nih avang kha ka hre chiang lutuk. Kha kha nia. Chutiang te, tin sikul hawng thei lo turin an khar vek, sikul zirtirte zawng zawng pawh CDM an tlan vek. Hmun tinah lungawi lohna sandahpiahna a awm. Kawng an khar, kawng khawchhung tak ngial pawh kawng kha lut thei lo turin kan khar a ni. A har a ni khang lai kha chu. Motor nen hianin bungraw phurin tlang ramah ka kal ṭhin a, khang a tir lamah khan ka tawk nasa lutuk. A har a ni. Kan thi lo chauh a ni. Chu chu nia, a tawi zawng hian sawi ila, khatiang harsatna tam tak ram chhe keh sawm vek thei aṭangin muangchangin zawi zawiin thil a lo enkawl chho a. Tunah erawh chuanin 80% a ṭha tawh. Hei, harsatna tam tak kan puitlin thei lo vang tia kan ngaihtuah, kan rin inthlanna pawh chu tluang takin a puitlin thei ta. Chuang tete kha an han en khawm a, mithiam ho in. Chuang thil management a thiam zia pakhat sawi tur a awm rih chu, ram dang zawng zawngin amah hi ṭhian nihnak kha an pawhcat, an satcat, tuman amah hi ṭhian in an siam duh lo. Kha kha a harsatna lian ber a zinga mi a ni. Ramdang ah hian amah ṭanpuitu hi pakhat mah a um lo. A China tak ngial pawh hi tunah hian in ṭanpui angin lo ding mah se, a harsat lai takin China hian a dinpui taktak lo. A en ve mai a ni. Lehlam ho kha an chak mai thei tih rinna pawh China in a nei ve tho. Tuna a ṭhian ṭha ber kan tih Russia pawhin chutih laiin chu hiti tuna ang em em hian a ngaihsak lo. Engah mah a ngai lo. Pu Awngtea Russia a kal a, Pu Putin a hmu turin a kal a, a hmu thei hleinem. A chang chuan in a thlawn in lawm a kir leh ṭhin. Mahse, a beidong lo a, ṭan a la leh sauh sauh a, Russia a kal leh ṭhin a, a lo be leh ṭhin a, pu a zong kan ti meng chu. A tawpah chuan in, tunah chuan in ṭhian ṭha berah an lo chang ta a ni. Ka sawi duh chu khawvel diplomacy, diplomatic kawngah hian in amah hi an cut off vek. Tuman diplomatic an siam duh lo. Chu chu zawi zawi in, zawi zawi in a siam a, tunah chuan in ram ṭhian ṭha tam tak, khawvela ram mihring tam ber China, India, Russia te an thlawp tawh. Tun tuma inthlanna hi khawvel mi billion, 4 billion in an thlawp a ni tih kha mipui in kan hriat a ngai. Tun tuma Burma inthlan hi Southeast Asia ho in an thlawp lo tih te, khutah Europe ho in an thlawp lo tih te a um. Mahse, amah thlawptu hi 4 billion an tling a ni. Chu chu tu nge ti chuan China leh India ringawt pawh hin 3 billion a ni tawh. China leh India hin a thlawp tlat, a dinpui tlat, ṭanpuina pawh a pe tlat hemi inthlan atana 3 billion a ni, an ram pahnih hian in. Chumi hnuah khutah Russia tiang te a tam mai, ram 10 chuang an um. Southeast Asia pawh Vietnam tih te, Laos tih te, Cambodia tiang te, Thai tiang te pawhin an thlawp tho. A thlawp lo tu chu khutah Muslim ho, Malaysia, Indonesia, Brunei, Philippines leh khu Singapore tiang te ni. Khang te chu engtin nge an thlawp thei ang? Anni te chu an agenda kha Burma ramah Muslim ho kha thunluh an tum asin. Kha thunluh tur agenda kha he pa hin a duh hleinem. Chuvang chuan an thlawp lo a ni mai. An thlawp lo pawhin a lungngai lo. Poi hi a sa lo reng reng. Amah thlawptu hi khawvelah 4 billion an um. Khawvelah hian tunah hian mihring hi 8 billion kan um a ni. 4 billion amah hian thlawp a ni tih kha kan hriat a ngai. Chuvang chuanin chutiang tete diplomatic a a thil tih ṭhat tete kha a rawn en aṭang khanin Rangoon University khanin he pa hi chu chawimawina pek a tlak a ni. Anmahniin level an nei ve, tahfung an nei ve, a tehna an nei ve a. Chumi a tehna an teh khanin a tling vek a ni. Ram chhe keh vek tur, chhe lovin a kalpui thei tu vawiin thleng hianin. Lehnghal tunah chuanin ram te chu a ralmuang telh telh tawh a. A lehlam zawk te kha, amah thattu tura an tih te kha, amah te chu tunah tukinah pawh khati khan khawchungah a vak mai. A duh hunah Mandalay ah te inthlanna laiah ke in a vak mai. Tin, halaiah Chimin Naing bazar ah te a duh hunah ke in a vak mai. Tuman an that hleinem. Kan that ang, kan that ang a titu te kha ama thah ngai lo in an thi tam zawk. Amah chu a dam. Hei hi engvang nge tih chuan ka rin danah chuanin Pathian in a ṭanpui ve ni tih hi ka ring a ni. Bible kan en chuanin hetiang awptu leh lal reng reng hi Pathian in ka mi dah te lo chuanin lal an thawk thei lo tih kha ni tlat mai. A in 10 lal tak ngial, in 100 lal tak ngial, khaw lal tak ngial pawh hi Pathian in a phal lo chuan a thawh thei lo. Khawvelah lal sual tam tak an piang a, lal sual tam tak te pawh hi Pathian in a dah ve tho. A duhnak a hmang ve tho. A hmanrua ṭha a hmang ve ṭhin tho. A mak kher mai Pathian a hi maw? Chuvang chuanin kan pute pawh hi misual em em tia kan hmuh amah pawh hi Pathian mithmuh ah chuanin a sual vak lo te pawh a ni mai thei sin. Kum tin hianin Christmas a hmanpui ṭhin. Amah hi Christian chu a ni lo ve. Mahse Christian ho ah kan kut pawimawh ber Christmas a thlen apiang hin phur tak leh uluk takin a kal a biakinn ah tlawm takin Pathian hmaah a ding ve ṭhin a ni. Christmas a rawn hmanpui ṭhin, a chawimawipui ṭhin. Isua piang kha he pa hian a chawimawi ve ṭhin a ni. Kum tin a ni mai a kha kha. Chutiang mihring a ni. Amah hi kawm nuam tak. Hetia han hmuh hianin thu han sawipui sela, thu tinreng mai sawipui thei mi khatiang chi kha a ni amah hi. Chuvang chuan mihring tam tak hian amah hi an ngaisang lo va, khatia a awm avang khanin. Marawhchu tun thleng hianin hna hi a lo thawk chho char char a, a thawk ṭha a ni. Chuvangin hemi university hming nei em em hmanlai ah chuanin Rangoon University in honorary doctorate degree kha nimin ah an lo hlan a ni tih kha kan sawi tel leh bawk e. Ka lawm e hei. My World My Dream kha min lo thlawp a, min lo ṭanpui a, ka lawm e. Hei, ṭanpuina pek duhte tan hetah hian KPay kha kan tar reng a nia. Chutah chuanin i duh hun hunah ṭanpuina min pe thei reng a ni tih kha an sawi leh ta ila. In zavaiin in chungah ka lawm e. Like and share, subscribe leh like and share kha theihnghilh suh ula tih kha lo sawi pahin ka lawm e, Pu Thawng ka ni.